Halo guys, balik lagi di channel ini. Gue Michael dan di video kali ini gue senang banget nih karena gue kedatangan salah satu keyboard gaming. Ya, Mecha Warrior X RGB. Buat kalian yang baru mampir ke channel ini akan membahas seputar teknologi, review gadget, dan sedikit tentang daily life. Jadi, buat kalian yang gak mau ketinggalan informasinya, silahkan klik tombol subscribe dan aktifkan loncengnya ya. Ya, jadi ini adalah keyboard dari Digital Alliance yaitu Mecha Warrior X RGB. Keyboard ini bisa dibilang keyboard gaming budget ya, karena kalian bisa dapetin di Tokopedia, di official store-nya Digital Alliance sendiri, dan dibanderol dengan harga 399.000 aja. Tapi semasa pandemi gini, mereka nggak melayani pengiriman via Gojek atau Grab ya, jadi cuma bisa ya via JNE, Tiki, dan lain-lain seperti itu. Jadi, yaudah nggak usah basa-basi lagi, kita langsung unboxing aja. Mungkin kita lihat dari tampilan luarnya dulu ya, boxnya ya. Di sini tulisan Mecha Warrior X RGB. Lalu di sini mungkin ada ya slogannya mereka ya, Enjoy Being a Pro. Lalu di sini logo Digital Alliance. Dan di sebelah sini tuh ada 3 macam switch. Jadi maksudnya si keyboard Mecha Warrior ini mengeluarkan 3 macam switch, yaitu blue switch, green switch, dan orange switch. Nah kebetulan yang gue dapat adalah blue switch. Jadi ya nanti kita lihat aja blue switch itu karakternya seperti apa sih. Nah di sini tuh di bagian belakangnya ada penampakan dari keyboardnya sendiri. Lalu di sini ada spesifikasinya. Di sini ada kayak pemberitahuan lah, information gitu gimana cara kita ganti-ganti mode dari RGB-nya. Lalu di sini kayak ya mode function gitu. Ya kita langsung buka aja guys. Seperti biasa nih, kalau kita unboxing pasti yang kita lihat adalah buku manualnya dulu atau buku garansinya. Ya sama aja sih ini tadi di belakang. Ya, dan ini adalah keyboardnya guys. Kita buka plastiknya. Ya, di sini kita dapat ini juga ya, yang buat buka keycapnya sama buka switch buat ganti switchnya. Kita singkirin dulu aja. Nah, ini adalah penampakan dari keyboard Mecha Warrior X RGB dari Digital Alliance. Nah, keyboard yang gue dapat ini adalah versi TKL-nya ya, 10 keyless, jadi nggak ada numpad-nya gitu. Dan ini sih cocok banget buat gamers yang mainnya game-game FPS ya, karena dia bisa ngasih space sih buat si mouse-nya, jadi nggak kemakan sama numpad sebelah sini gitu. Kalau kita lihat dari bahannya ini cukup solid ya guys, enak karena bahannya ini dari ABS dan metal. Lalu bahan keycapnya sendiri juga udah bagus dari ABS. Dan kabelnya ini guys yang lumayan panjang, coba kita lihat. Tadi sih tulisannya 1,8 meter ya. Ya lumayan panjang sih ini kabelnya, dan kabelnya tuh nggak kayak yang murahan gitu loh, dia tebel dan kuat. Dan ini ada USB juga dengan gold plated. Dan kalau kita lihat bagian belakangnya, di sini tuh ada rubber, ada 4 rubber itu yang buat nahan supaya si keyboard ini nggak gerak-gerak kalau kita lagi mainin.
Dan kita bisa atur tingkat tingginya juga, atau tingkat apanya lah ini disebutnya. Jadi ini ada dua ini. Nah, ada dua, kalian bisa gunakan yang satu ini, atau kalau kalian kurang ya pakai yang satu lagi ini. Tergantung kebutuhan kalian lah, nyamannya seperti apa gitu. Oke, kita langsung coba buat colokin dulu aja guys. Ya, jadi keyboardnya ini udah nyala, dan seperti yang gue bilang tadi guys, ini tuh gue dapet keyboard yang menggunakan Outemu Blue Switch. Kalau nggak percaya, kita langsung buka aja nih. Di sini pakai key pullernya. Ya, jadi kita bisa lihat ya guys, di sini tuh kita pakai Outemu Blue Switch. Sebenarnya ada beberapa macam sih, dia tawarin yang blue, yang orange, sama yang green tadi kalau nggak salah ya. Nah, cuma kenapa gue pilih yang blue ini tuh karena yang blue switch ini tuh dia lebih enteng buat ditekan, dan dia tetap ngeluarin suara clicky. Gue senang sih sama suara-suara clicky seperti itu, makanya gue pilih yang ini. Nah, kalau kalian penasaran nih sama suaranya, kita langsung dengerin aja yuk. Ya, jadi itu adalah suara dari Blue Switch. Dan sekarang kita langsung lihat beberapa mode warna yang udah dikasih sama keyboard ini ya guys. Jadi tinggal pencet Fn dan print screen di sini. Jadi dia udah berubah warnanya, berubah modenya. Ada 12 mode setahu gua. Jadi ini kalau diklik, ini warna rainbow gitu. Jadi kalau kita klik, kayak dia nyala per baris gitu. Nah, ini nyala RGB-nya semua. Nah, ini nyala seperti ini guys. Selain kita bisa atur mode-modenya, kita juga bisa atur kecerahan si RGB-nya sendiri. Misalnya ini nih, ini jadi mati, ini nyala, redup, lalu makin lama makin terang. Seperti itu. Dan kita juga bisa atur kecepatannya. Misalnya ini jadi paling lambat, ya. Dan kita naikin jadi paling cepat. Seperti itu contohnya. Ya sebenarnya sih kalau dari performa ngetik sih enak ya guys. Cuma gue belum pakai buat gaming karena ini baru datang dan langsung gue review, langsung gue unboxing. Jadi mungkin untuk review pas bermain gamenya nanti gue bikin di video terpisah aja. Dan overall sih gue suka ya sama keyboard ini karena pas gue tekan tuh nggak butuh banyak power gitu. Dan apa ya, RGB-nya ini loh yang bikin keren. Gue suka banget sama beberapa modenya, dan warnanya itu ya punya 16 juta macam warna. Dan
suara klikinya itu loh yang bikin feel gamingnya makin berasa gitu. Jadi segitu dulu aja unboxing dari keyboard gaming MechaWarrior X RGB ini. Semoga bermanfaat buat kalian. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini guys, karena semua support kalian sangat membantu channel ini supaya makin maju ke depannya. So thank you and see you in the next video.